¿Has sentido cómo vibra el aire cuando escuchas tu canción favorita? Tu reto es descubrir la ciencia detrás del sonido y crear música que hable de lo que sientes. Investigaremos cómo las ondas viajan y cómo diferentes materiales cambian el tono y el volumen. Usaré bandas elásticas y tubos de cartón para diseñar mi propia orquesta reciclada. Mi tambor de lata suena fuerte cuando estoy alegre y suave cuando estoy tranquilo. Esta es la dimensión ser. La música es un lenguaje para expresar y compartir tus emociones con los demás. Entra al portal Canoa para subir tu video musical, compartir tus letras y colaborar en canciones con tus compañeros. Hagamos que el mundo suene mejor.